Subscribe channel KS TV sekarang juga ya. Dan klik lonceng biar nggak ketinggalan update video terkininya KS TV. Bersama Purworejo PC yang hadir pada gelaran Lapres yang bertajuk anniversary-nya pada hari Minggu, tentunya menyambut rekan-rekan Jucamania dari manapun berada, dari kawasan Kediri, Pare, Nganjuk, Jombang dan sekitarnya. Tentunya untuk rekan-rekan yang sudah hadir bisa mengondisikan untuk pesanan tiket untuk gacuannya. Tentunya untuk jadwal di siang hari akan diawali di kelas labet baby durasi M1, juga dilanjut di kelas labet reguler, juga dilanjut di kelas cuca itu, juga dibuka di kelas perenja, juga di kelas murah batu, balibu reguler, juga kacer dan seterusnya. Tentunya saya sambut untuk rekan-rekan yang sudah hadir. Tentunya ada rekan-rekan dari Langgang Mulia Kediri juga sudah hadir. Tentunya tanpa bisa kami sebut satu persatu. Untuk rekan-rekan yang sudah hadir kami mengucapkan terima kasih banyak atas gabungannya, yang tentunya di siang hari ini bisa meramaikan gelaran anniversary bersama Purworejo PC. Baik, untuk rekan-rekan yang sudah hadir yang tentunya belum mendapatkan tiket untuk gacuannya, bisa merapat ke meja tiket kami. Di sana sudah ada rekan-rekan kami yang bisa membantu untuk pesanan tiket gacuan Anda semua. Anniversary bersama Purworejo
1 dengan perjalanan di kelas reguler. Yang berkelas berlunas, jangan sampai lupa untuk juga Injupin naik yang pertama kelima dengan poin 118. Juara dunia baru pertama dengan 62 poin.
Raja yang juga hijau bisa mendapat
di kelas Klaser A. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di acara anniversary Plosorejo 5 tahun, semoga sukses ke depannya dan selalu sukses, rame, tidak ada halangan suatu apapun. Semoga ke depannya bisa guyup rukun, hijau-hijau mania, Kediri dan sekitarnya. Terima kasih dulur-dulur hijau mania, Rawuhe, Kajang BC, Watet Bersatu, Tentara Langit, semoga semakin solid dan sukses. Plosorejo BC jaya! Kami dari Kajang BC mengucapkan selamat anniversary yang kelima Plosorejo, semoga sukses selalu. Selamat dari anniversary Plosorejo BC yang kelima, semoga sukses. Subscribe channel KSTV sekarang juga ya, dan klik lonceng biar nggak ketinggalan update video terkininya KSTV.